lebo'na ye lino ye, degaga riakkatai sangadinna barakka. Betul? Yang kita inginkan di dunia ini adalah degaga lain kecuali dengan mabbarakka. Aga ero? Selalu membawa keberkahan, selalu bermanfaat untuk orang lain, selalu mendekatkan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narapi wettunna tiba masanya, diasengnge rupa tau ada batasannya, diasengnge kesehatan engka batasannya, diasengnge umuru engka batasannya. Hakikatnya adalah, mageki anak-anak nasaba de'paki matoa, magaiki malessi sehat nasaba de'paki malasa, magaiki tuo nasaba hakikatnya de'paki mate. Perjalanan ini akan terus berjalan. Seiring berjalannya waktu, siang berganti malam, malam berganti bulan, bulan berganti tahun. Yang secara hitungan matematik umur kita semakin bertambah, tapi secara hitungan yang hakiki umur kita semakin berkurang. Artinya jalan paling utama, la in syakartum, kita banyak bersyukur di hadapan Allah. Usukkuruki Puang sininna pabbereta, usukkuruki Puang sininna pammaseta, usukkuruki Puang urapi e taungnge masuk 60 tahun umpama. Usukkuruki Puang pabberena senantiasa sehaka, usukkuruki Puang pabberena matatta engka mopa pakkiguna siba madeceng, usukkuruki Puang sininna culitta engka mopa makkiguna siba madeceng, usukkuruki Puang ilaku senantiasa massikkiri ri alemu. Subhanallah. Na de'tokana ati, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Semuanya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Subhanallah. Temmakessingi pappeneddingnge. Jadi pemikiran-pemikiran yang tidak baik, jadi pemikiran-pemikiran yang kotor selalu hilang dengan zikir, selalu hilang dengan senantiasa kita bersyukur di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talingenni, sadarni, 2020 sudah kita tinggalkan, masuk maki sekarang tahun 2021. Sipa majatta, abbeani ero, masuk tahun 2021, makessini sipatta. Laja sipa. Betul. Engka metto tau, Pak, napappada-pada mui esso na wenni. Napappada-pada mui uleng, essona Juma, tania essona Juma. Napappada-pada mui wettu sempajang, tania wettu sempajang. Napappada-pada mui elo Ramalang, tania uleng Ramalang. Iyapa nassempajang narekko essona Juma, pas lisu. Nalai sandala'na tauwe. Umpama, umpama. Naelokki lo tega idi rupa tauwe. De'gaga, Pak. Lino de'gaga cappurenna. Iyaro bawang. Hakikat semakin dicari dunia, semakin dicari dunia, selalu merasa kekurangan. De'pa nagenne, de'pa nagenne. Runtuki dua, eloki runtu tellu. Runtuki tellu, eloki runtu eppa. Eloki massapeda, melliki sapeda, eloki melli motoro. Puraki melli motoro, eloki oto. Jadi de'gaga cappuna iyaro, semakin kita cari, semakin akan merasa kekurangan. Tapi kalau akhirat, semakin kita mencari, maka seakan-akan merasa kita genap karena ketenangan hati. Nah, aga diaseng barakka, ketenangan. Ada orang persoalan banyak atau sedikit, itu relatif. Persoalan pejabat atau bukan pejabat, itu relatif. Persoalan matoa umuru'na, malolo umuru'na, relatif. Tapi bagaimana kita bermanfaat untuk orang lain? Iyaro maja, iyaro makencang. Bagaimana jabatan ini untuk mendekatkan diri di hadapan Allah? Bagaimana kita jabatan yang Allah berikan kepada kita digunakan dengan baik? Tiba masanya ajal, kurang persiapan. Tidak ada yang akan kita bawa menghadap nanti di hadapan Allah. Barang-barang disalai, otota ditinggalkan, semua kita akan tinggalkan, yang akan kita bawa. Ayyukum ahsanu amala, orang-orang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Betul? Makanya nabilangi falsafat orang Bugis. Makanya falsafahna tau Gita panritata, anakku, ambil ko sifatnya garam. Ale sipa'na ro pejje, magi ro pejje, itu pejje, masempo na maroa, 10 sebbu delli di pasae, bu, sigopponi. Betul? Tapi ita ro pejje, Coba lihat itu garam. Biar bagaimanapun enaknya masakannya konro, biar bagaimanapun masakannya itu sayur, tapi kalau tidak ada garamnya, tidak terasa itu masakan. Artinya, Nak, itu garam sederhana, itu garam masempo, tapi matanre akkeguna. Anakku, sifatnya garam, sederhana, sederhana berucap, sederhana berpakaian, sederhana berkendaraan, tapi narekko de'ko gaga disappako. Engka metto tau asal de' gaga disappa, tege, tege, tegai, nasaba narekko engkai makessingi pappeddingnge. Tapi engka metto tau asal engkai, bu, mappakere-kereng. Appaenre tensi. Betul tidak? Asal engka engkasi tu maja, asal engka engkasi masussa, asal engka engkasi nasinggung. Tanrana pasinggung. Betul? Subhanallah. Maka datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjabarkan ketenangan hati. Maka sukkuruki nassabari Nabitta engkaki makkokkoe. Sukkuruki nassabari Nabitta engka tau matanre jabatanna. Sukkuruki nassabari Nabitta maka engka tau rugi. Nassabari Nabitta ada pemerintah. Nassabari Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada langit bumi beserta dengan isinya. Laulaka, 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 lama khalaqtul aflaka. Seandainya bukan engkau ya Rasulullah, seandainya bukan engkau ya Muhammad, tidak ada langit bumi beserta dengan isinya. Tapi nassabari Nabitta engkani tudang, engkani petta desa, engkani mewakili Pak Camat, engkani Pak Babinsa, engkani Babin Kamtibmas, ada maki, ada maki, ada mi jua sekretaris desa dan sekaligus calon kepala desa Rasoe. Betul. Apa kita harapkan? Mengharap maghfirah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narekko tania pammasena, narekko tania pabberena, de' dulle mewai. Aga ulleta idi rupa tauwe, de' gaga mulle mewai Puang Allah Ta'ala. Aro, mateki bawang, de' nulle kejadian nakko de' nasituru elo-elona Puang Allah Ta'ala. Iyatonaro sejarah perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dimulai dengan kata-kata, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam." Mapaccingi Puang Allah Ta'ala, Puang pallalengngi atanna lailan de' nagenne siwenni, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, Palestina. Ini ayat dimulai dengan kata-kata subhana. Mage dimulai dengan kata-kata subhana? Karena berbicara tentang keesaan Allah. Jadi, ale pelajaran iyaro, ya manenna ayat e mappammula surah dimulai dengan kata-kata subhana, maka ayat itu akan menjelaskan tentang keesaan Allah. Iyatonaro dimulai dengan kata-kata subhanalladzi, karena berbicara tentang Isra dan Mi'raj adalah berbicara tentang kuasanya Allah. Narekko secara akkaleng, de' natama akkaleng, nullena dipalalo Nabitta dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina, dari Palestina naik langit pertama sampai ke langit ketujuh, langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha, dari Sidratil Muntaha menuju ke Mustawa, dari Mustawa menuju ke Sabaha. Seandainya elo'na Nabitta, na de' nulle kejadian, tapi elo'na Puang Allah Ta'ala bisa kejadian. Narekko Puang Allah Ta'ala poeloi, cukup Allah katakan, "Innama amruhu idza arada syai'a ayyaqula lahu kun fayakun." Iyanaro idi diala pembelajaran. Narekko mitaki kejadian yang sungguh luar biasa, maka diucapkan dengan kata-kata subhanallah. Aro? Mitaki tau de'gaga jarinna tuo mopi, bacangngi subhanallah. Mitaki tau de'gaga jarinna, de'gaga ajena tuo mopi, bacangngi magatti subhanallah. Mitaki tau de'gaga jarinna, de'gaga ajena, de'to gaga tu ulunna, lariki. Tania tu tau. Seta. Bacangngi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Jadi, berbicara tentang keesaan Allah menandakan bahwa kita manusia ini tidak punya apa-apa. Kita manusia ini tidak punya apa-apa dan tidak punya kuasa. Elo'na manengngi Puang Allah Ta'ala. Rupa tauwe, hargai orang yang mampu mendampingi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang yang mencintai Allah dan Rasulnya, karena setiap dia cintanya itu akan membawa keberkahan di dalam hidupta. Makanya pokok paling utama, narekko melo makessing atongetta, narekko melo makessing kampotta, narekko melo makessing dusutta, beh, luar biasa Pak Dusu denre, wah, wasengngi. Alena lo sambeka mancaji ustaz. Makencang memang mangkalinga sepatah katana. Membangun dusun Lacuco. Dusun Lacuco menjadi dusun yang religius. Dusun yang apa itu? Pokoknya malampe de' pada uapalai. Iya, pada wita lo mattama anggota dewan. Sepatah katana. Makupai ubici pettaja kada ka, nacata itu tadi kada dena. Na, pokokna, bae, na apa di luar kepala. Hebat metto dusun Lacuco. Iya, pokoknya pemain baru tapi pendatang lama. Mudah-mudahan dusun Lacuco tega ni. Oh, iya. Jangan sembunyi, Pak Dusun. Pokoknya idi sebagai soe. Dusun Lacuco ko tu. Insya Allah, mudah-mudahan beliau semakin sehat. Pokoknya, Pak Dusun, apa ingin kembangkan, kembangkan keagamaan itu di dusunta. Itu paling utama. Padecengi ro masiji, weh, tapi alhamdulillah, luar biasa masiji tau ite. Aro, cantik ni, palapunna macantik, warnana kuning ijo. De'na gaga tange'na warna, de' usseng warna aga ro. Aro. Aga, fasilitas sudah ada. Petta desa sudah mengumumkan jalan, umpamanya. Petta desa sudah bantu kita, bagaimana ini bakampung ini. Paling utama kita pertahankan itu. Nasaba meraih suatu juara itu memang sangat susah. Tapi paling susah mempertahankan juara itu. Betul. Bagaimana Arasoe maju ke depan? Bagaimana Arasoe menjadi desa tercontoh di Kabupaten Bone? Paling utama dulu, keagamaan selalu didahulukan. Iya. Iyaro paling utama. Kembangkan remaja, bentuk remaja setiap masjid. Pasiklis, bentuk remaja, bentuk remaja. Mereka yang mengelola masjid, azan remaja, yang membersihkan masjid remaja, yang aktif di remaja. Jadi semua merasa dilakukan dengan baik, merasa dilayani dengan baik, maka Allah akan turunkan barakka. Iyaro, najancinna Puang Allah Ta'ala, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas sama'i wal ard." Seandainya dalam satu kampung, satu dusun, satu desa, satu kecamatan, satu kabupaten beriman dan bertakwa kepada Allah, lafatahna alaihim barakati minas sama'i wal ard, maka Aku bukakan pintu rahmat dari langit dan Aku bukakan pintu rahmat dari tanah. Konsepnya beriman dan bertakwa. Paling bagus di masjid, bangun TK TPA. Ada? Ada? Ada di masjid? Nah, kalau tidak ada, PR Pak Dusun. Dirikan TK TPA di masjid. Tapi kalau udah ada, pertahankan itu. Itu anak-anak remajata ini, anak-anakta ini. Mau ke mana mereka, Pak? De' nulle jaga anak-anakta iyaro. Keluar dari rumah 1 jam, ndak tahu ke mana dia pergi. Tapi kalau didampingi dengan keagamaan, didampingi dengan sholat, tiba masanya sholat, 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 sholat. Degaga, makessing pamedidingnge. Egana tau, Pak, kayanya orang kaya, pejabatnya pejabat, tapi hina gara-gara perlakuan anaknya. Egana tau sugi, sugi mega, tapi hina karena perlakuan anaknya. Kenapa? Tidak didekatkan dengan bentuk keagamaan. Narekko engka anatta macca mangaji, narekko engka anatta macca baca Quran, narekko engka anatta macca azan, modal bagi orang tuanya. Subhanallah. Barakka'na ro Akorangnge, Allah akan turunkan berkah. Melahirkan ketenangan. Punnaiki masalah, coba lihat-lihat maki Al-Quran. Ya Allah, keberkahannya ini ya Allah. Barakka'na Puang, kurangi saya punya masalah. Apalagi itu, lantunkan dengan zikir, la haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Atau bertasbih, subhanallah. Coba semuanya, subhanallah. Walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula illa billahil aliyil azim. Semuanya. Subhanallah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Wala haula illa billahil aliyil azim. Perasaan akan senantiasa mengingat kepada Allah karena wujud kita mencintai Allah dan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weh, kasi kessinna ro pappendingenna rekko kesse mangaji tauwe. Menangis perasaan tenang. Karena kenapa? Selalu meneteskan ingat-ingat kita kepada Allah. Nasaba iye umur we, degaga missengi. Umur ini akan terus berjalan. Datang tiba masa-masa ajal. Ajal tidak bisa dihindari dan tidak bisa dijauhi. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Jikalau tiba masanya ajal, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Nah, intinya nasa Nabitta, narekko meloki nasa salama, hanya dua golongan padeceng. Aga iyaro? Yang pertama, perbaiki hubungan kepada Allah. Yang kedua, perbaiki hubunganta kepada manusia. Kamotonni essoniki massempajang. Ulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat, neke majakki mabbale bola, ndak baik sama orang lain, bisa saja solat yang kita lakukan menjadi sia-sia. Makanya paling utama perbanyak silaturahim. Nabilangi Pak Sekdes, perbanyak silaturahim, perbanyak persahabatan, nilai kekeluargaan kita bangkitkan kembali. Karena ini mi sekarang mulai runtuh. Banyaknya keluarga sudah banyak keluar, maka nilai persahabatan, nilai persaudaraan sudah mulai hilang. Yang kedua, biasa karena gara-gara persoalan HP. HP mani bawang naurusu. Namo sitampe koro de naccarita, HP-na mani bawang naurusu. Jadi nilai-nilai kebersamaan, nilai-nilai kekeluargaan, nilai-nilai berbicara kita sudah berkurang karena kita. Makanya sebaiknya kalau ada keluarga, ada teman, maka letakkan dulu itu HP, kemudian kita sambil bergurau seperti yang dulu. Aja nasengi HP naurusu. Subuh HP, ele HP, tangasso HP, wenni HP. Iyapa naleppessangi ro HP-na ku matinroi. Makessing mua kessing narekko iyaro HP-ta dipakkeguna lao ri anu madecengnge sebagai bahan dakwah, sebagai senantiasa untuk berbuat baik. Nah, hadirin wal hadirat jamaah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka diperjalankan Rasulullah dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Magero dipallalengi Nabitta. Kenapa tidak langsung saja dari Masjidil Haram sampai ke langit pertama, menuju ke langit pertama sampai ke langit ketujuh? Disambungi dalam ayat itu, "Linuriyahu min ayatina." Nasaba melo'i napitang sebagian tanda-tanda kebesaran Allah. Allah ingin memperlihatkan sebagian tanda-tandanya. Kenapa? Karena ketika diperjalankan Rasulullah, dia sempat melihat isinya surga dan sempat melihat isinya neraka. Maega naita Nabitta. Yang pertama, engka naita Nabitta pohon, pohon ini tumbuh. Tumbuh itu menjadi 700, dari 700 menjadi 7 juta, dari 7 juta menjadi 7 miliar, hitungan kita. Kemudian Rasul berkata, "Man huwa ilayya ya Jibril?" Siapa itu, wahai malaikat Jibril? Agaro maknana, wahai malaikat Jibril? Kemudian malaikat Jibril berkata, "Muhammad, itulah umat Muhammad, orang-orang yang senantiasa membiasakan diri untuk bersedekah, biar 1.000, biar 2.000, dari sedekahnya itu akan menjadi besar nanti di akhirat kemudian, orang-orang yang ahli sedekah." Iya tonaro narekko engka bangunan, engka pondok pesantren, engka masiji, pattamai koro duitta. Aja nasenging elli sala melo dipake. Tapi narekko untuk bangunan masiji, degaga. Tapi narekko iya laing, engkamo. Na iyaro waramparangnge tellumi tu. Yang pertama, elomi dipake manre, yang kedua, hanya ingin menutup aurat, yang ketiga, ingin disedekahkan. Tapi hancur dua, tinggal satu. Apa yang hancur? Yang sudah kita makan. Yang kedua, pakaian robek. Cuman satu yang tinggal, yang pernah kita sedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Sedekah. Ternyata dengan sedekah, Allah akan berikan keringanan kita menghadapi pertanyaan Mungkar wa Nakir. Ternyata dengan sedekah, de'pa gaga tau sugi namalabo mancaji tau sekke. Tapi gana sejarah orang sugi sekke menjadi jatuh miskin. Makanya, background saya mengatakan bahwa sedekah tak membuatmu miskin, sedekah adalah merupakan tolak bala. Jadi, narekko eloi mattola bala kampotta, eloki mattola bala ri bolata, elo ripattola bala iyaro anakta, coba tolak bala dengan sedekah. E Puang, pabbarakkana passidekkaku, kurangi sapunya masalah. E Puang, pabbarakkana passidekkaku, jadikan anakku menjadi anak yang soleh dan salehah. E Puang, pabbarakkana passidekkaku, angkat sapunya penyakit. Dan itu rahasia. Koniro rahasiana. Makanya sebelum diucapkan itu baca Bismillahirrahmanirrahim. Atau baca Bismillah, Bismillah, Bismillah tiga kali. Kemudian baca A'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru. Pabbura lasa iyaro. Mancaji passampo ero, mancaji pattolak bala iyaro. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru. Dibaca tujuh kali. Jadi bismillah, bismillah tiga kali, a'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru, itu tujuh kali. Atau alaki pejje, ditiupkan ke dalam air putih, air putih kita minum, mancaji pattolak bala. Pencuci dosa, bukan, pencuci segala penyakit. Papeddi bubata bacanya ro. Anak-anakta terri yang usapkan itu. Menangis, menangis. Ada bapana selalu meke-meke. Ha, coba bacangi itu. Subhanallah. Jadi banyak kegiatan-kegiatan yang Allah berikan. Cuman idi mi rupa tauwe, tanda tidak bersyukur kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dipallaleng Nabitta dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina, dari Palestina naik langit pertama, langit pertama sampai ke langit ketujuh, langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha, dari Sidratil Muntaha menuju ke Mustawa, dari Mustawa menuju, makkedani malaikat Jibril, "Ya Muhammad, tidak bisa ya tembus sampai ke sana, hanya kau ketemu dengan Allah." Dari Mustawa menuju ke Sabaha, dari Sabaha terdengar suara. Aga suarae? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Najawabpi Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Inilah yang dibaca ketika kita tahiyat. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Pammula denre, "Attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Mappesabbini, "Asyhadu alla ilaha illallah." Usabbi Puang, de'gaga Puang sangadinna idi Puang. Usabbi Puang, de'gaga mabbere dalle sangadinna idi Puang. Usabbi Puang, de'gaga mappangedda lasa sangadinna idi Puang. Usabbi Puang, de'gaga wedding memberikan kemenangan kecuali idi Puang. La haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Berbicara iman itu, mabbicarani teppe'e, agara teppe'e, napuadai nasaba lila, nataukengngi nasaba ati, najamai nasaba lanro ale. Narekko engka tau mateppe naseng alena, tapi carita bawang, dipertanyakan teppe'na. Narekko engka tau mateppe naseng alena, tapi de' nassempajang, dipertanyakan teppe'na. Narekko engka tau mateppe naseng alena, tapi de' najjuma, dipertanyakan teppe'na. Narekko engka tau mateppe naseng alena, tapi de' nassedekka, dipertanyakan teppe'na. Iman itu diucapkan dengan lisan, diakui dalam hati, dilakukan dengan perbuatan. Teppe. Jadi teppe tania carita bawang. Engka to anu-anu carita bawang, nappa de' nassempajang. Pui. Baka lo jaji. Teko lo mala. Pake aga? Ada yang mengatakan, "Ustaz, ada di sana katanya bisa terbang, tidak pakai pesawat." Tapi de' nasuruhki massempajang, tinggalkan itu paddissengeng. De'gaga itu guna-gunana. Ada ilmu tapi tidak sholat. Ada ilmu, ada kaya tapi tidak sholat. Sia-sia nanti di akhirat kemudian. Namakkeda Nabitta, "Awwalu ma yuhasibu bil abdi fi yaumal qiyamati as-salah." Bunga-bunga riparessa matu ri Puang Allah Ta'ala adalah masalah sempajang. Makessingi sempajanna, maka semua akan ikut bagus. Tapi kapan majai sempajanna, maka semua akan ikut tidak bagus. Artinya sempajang dijagai. Aro? Bennengnge weddingngi, ndak usah dijama yang lain, yang penting massempajanni. Mappuasaki, malasaki, tidak usah berpuasa, gugur kewajiban. Bersedekah, Alena mopa de nagenna, tidak usah bersedekah, gugur kewajiban. Tapi sholat tidak ada alasan orang tidak mau sholat. Betul? Betul? Apa alasan tidak mau sholat? Tidak bisa berwudu, pakai tayamum. Tidak bisa berdiri, silakan duduk. Tidak bisa duduk, silakan baring. Tidak bisa baring, salat pakai isyarat. Tidak bisa salat pakai isyarat, ingat di hadapan Allah. Tidak bisa ingat di hadapan Allah, bungkus, bawa ke kuburan. Betul tidak? Nangka toha tau, Pak. Nangka toha tau nakko untu jama-jamang lino Muhammad, de'na makkeda pella, de'na makkeda esso, de'na makkeda kecce. Najama, tapi narapi wettunna te massempajang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. De' naurusui. Najama moto naurusu. Lain motoro naurusu. Nah, ketika panggilan azan, panggilan azan itu adalah panggilan Allah. Bagaimana panggilan Allah lebih mulia dari segala panggilan? Kira-kira kita, kalau dipanggil ki sama Pak Bupati Bone, bilang tabe, dipanggil ki sama Pak Bupati Bone, apakah kita ingin berangkat ke sana? Mau? Mau berangkat? Mau, karena kita merasa berharga dipanggil langsung oleh Pak Bupati. Siapa tidak bangga bersama dengan Pak Bupati? Bangga kita. Nah, yang menciptakan Pak Bupati itu adalah Allah. Menciptakan gubernur itu adalah Allah. Menciptakan presiden itu adalah Allah. Kenapa kalau Allah panggil kita tidak mau kijawab ki?